Сарсын Дьокуускайга сахалартан бастакы олимпийскай чемпион Роман Дмитриев сырдык кэриэһигэр анаммыт көҥүл тустууга норуоттар иккардыларынааҕы үһүс турнир саҕаланар. Саха Республикатын Ил Дархана Егор Борисов республика салалтатын уонна тустуу федерациятын аатыттан күрэхтэһии кыттыылаахтарын эҕэрдэлиир. Роман Дмитриев аатырбыт спортсмен эрэ буолбакка, государственнай, общественнай деятель, Ийэ дойдутун дьиҥнээх патриота этэ. Кини холобуругар республика дойду аатын ааттатар, Үгүс эдэр талааннаах тустууктар үүнэн таҕыстылар. Күрэхтэһии кыттааччыларыгар ситиһиллибиккэ тохтоон хаалбакка, Роман Михайлович курдук үрдүктэн үрдүк чыпчааллары дабайалларыгар баҕарабын диэн эҕэрдэҕэ этиллэр. Бүгүн Роман Дмитриев төрөөбүт күнүн көрсө Олимпийскай эрэл училищетыгар үөрүүлээх быһыыга-майгыга музей арылынна. Манна сахалартан көҥүл тустууга бастакы олимпийскай чемпион спортивнай олоҕо бэчээттэнэн тахсыбыт матырыйааллара, хаартыскалара, видеолара, кыайыыларын туоһулуу мэтээллэрэ бааллар. Ону сэргэ Герман Контоев, Георгий Балакшин, Виктор Лебедев туһунан эмиэ кэпсэнэр. Роман Дмитриев всегда был примером для всех молодежи, любителям, любимцем всей команды, сборной команды СССР. И то, что сейчас его нету среди нас, но он всегда среди нас живет, это музей еще раз даст, будет иметь большую роль в воспитании молодежи в духе Романа Дмитриева. Сарсын турнир хасы дуон чаастан саҕаланар, үөрүүлээх арыллыы түөрт чаастан буолуоҕа. Күрэхтэһиигэ 14 дойду күүстээх бөҕөстөрү кытталлар. Техническэй делегатынан Азербайджантан Хажирен Шарифов, главный судьянан Султан Засимов ананнылар. Финальнай хапсыһыылары биһиги ханаалбыт быһа эфиргэ көрдөрүөҕэ. Дьокуускайга Прометей олорор дьиэ комплексын бастакы мэндиэмэнигэр 210 миэстэлээх 16 нүөмэрдээх оҕо уһуйаана арылынна. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ киин куорат дьаһалтатын баһылыга Айсен Николаев республика куорат былааһын үөрэҕирии министерствотын бэрэстэбиитэллэрэ кытыннылар. Оҕо саадыгар бастакы путевкалар кырачааннар бу аас тутуохтар оттон бэс ыйыттан уһуйаан толору күүһүнэн үлэлиэҕэ. Нам улууһугар хаарбах дьиэлэри көһөрүү муниципальнай программа ылыллан сылтан сыл саҥа тутуу дьиэтэ дьэндээр ааспыт. 2014 сылга тутуу хампаанньатын электроннай аукционун түмүгүнэн «Авангард» хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ инники күөҥҥэ тахсан үлэтин саҕалаабыта. Программа чэрчитинэн үүммүт 2015 сылга 17-лии квартиралаах икки таас дьиэ үлэҕэ киириэҕэ. Бу күннэргэ нэһилиэккэ саҥа дьиэ тутуутун сыбаайатын түһэрии үөрүүлээх быһыыта-майгыта буолла. Саҥа тутууну олоххо киллэрии бу сыл сэтинньи маҥнайгы күнүгэр былааннанар. сылга уопсайа улууспутугар түөрт маннык дьиэ тутуллан киириэхтээх. Бу лиэскэ электрики дьиэ, Бастыы Хомустаах нэһилиэгэр 12 квартиралаах эмиэ таас благоустроеннай дьиэ киириэхтээх уонна Үөдэй нэһилиэгэр алта квартиралаах эмиэ таас благоустроеннай дьиэ сваялар игин түстүлэр. Эмиэттэн үлэ быйыл күһүн ити ааттаммыт дьиэлэр бары үлэҕэ киириэхтээхтэр. Хаҥалас улууһуттан төрүттээх Руслан Киприянов отуттан тахса сыл Орто Халыма улууһун Хатыҥнаах бөһүөлэгэр сүөһү иитиитинэн дьарыктана салгыы биһиги улуустааҕы корреспонденнарбыт. Кэргэним төрүттэрэ, мин төрүттэрим сүөһүнэн олорбут дьоннор буолан сүөһүлэрбитин оттон төһө кыахпыт тиэрнэн иллэһиллиэхпит диэн баҕаналаах. Отуттан тахса сыл тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар Хатыҥнаах бааһынайдара Киприяновтар билигин да сүөһүлэрин, сылгыларын ахсаанын аҕыйатар санаалара суох. Ол да буоллар сыллата үрдүү турар сыанаттан ыарахаттар үөскүүллэрин Руслан Киприянов бэлиэтиир. Ону бу горючай боппуруоһа эмиэ ыарахан баҕайы бурааннаахтар бу биэс биэс алта көс туда-сюда отучча көстөөхтөр кэлэллэр уонна ол ылбыт бензиннэрин аҥарын сиэн тиийэллэр онтон үс түөх хономон төттөрү эмиэ бочкалаах кэлэн ол алдьархайдаах кыһалҕа онуоха диэри мин иэс горючай булаарыбын туруорам манна куоракка нефтебазаны договор түһэрсэм дуу диэн хайа тэрилтэни кэпсэтэн көрөрүм дуу диэн монтаас ону үлэлиэхтээхпин. Хас биирдии төрөөбүт сириттэн тэйиччи сылдьар киһиэхэ дойдута туохтааҕар да күндү. Онуоха Хаҥаластан төрүттээх 1977 сылтан Хатыҥнааҕы иккис дойду оҥостубут Руслан Киприянов хаһаайыстыбатын төрөөбүт Самартайын аатынан ааттаабыт. Сүөһүнү ииттэр олох барыс ити сайын оту оту эрэ кыайаргыт наада. Уонна бэйэҕит ити сыал-сорук туруоран, графиктанан, режимнэнэн ааҕыннаххытына сүөһү юнан улахан тугу ылбат ээ, күүһү-уоҕу, эдэр кыахтаах дьоҥҥо. Биир сааһырбыттар кырдьык сүөһүтэ суох буолбаппыт. Сарсыардаттан киэһээҥҥи диэри хотоммутугар иһиллэбит. Ол быыһыгар чэ ол нэһилиэнньэҕэ от-мас тиэйэбин. Быйылгы кыстыкка самартайдар 15 сылгыны, 13 төбө ынах сүөһүнү кыстатан тураллар. Сайын оттообут 36 тонна отторо ботуччу тиийэр эбит. Онтон инники былааннарыгар саҥа хотон туттар соруктаахтар. Александра Хабытсарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма. Уус Алдан улууһун дьоно-сэргэтэ Сэбиэскэй Союз Геройа Владимир Лонгинов, сахалартан бастакы Россия Герой Михаил Стрекаловскай, бойобуой уордьан 16 мэтээл кавалера үс сэрии кыттыылааҕа Дмитрий Оллонов, Москваттан Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспит Илья Бочкарев курдук хорсун бойобуой дьонунан киэн туттар. Кулун тутар иккис күнүттэн Кыайыы знамята Уус Алдан улууһугар сырытта. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ хорсун быһыыны көрдөрбүт биир дойдулаахтарбыт албан ааттарын ааттыыр, эйэлээх олох туругурарын туһугар турууласпыт ытык дьоммутун өйдөөн-санаан ааһар түгэни Кыайыы былааҕа Уус Алдаҥҥа аҕалла. Ол курдук Нам улууһун дьоно-сэргэтэ Суотту нэһилиэгин Кыһыл Кырдал ытык сиригэр аҕалан туттардылар. Салгыы Бороҕон, Лөгөй, Дүпсүн нэһилиэктэринэн сылдьан, Найахы нэһилиэгэр кэлэн, Кыайыы былааҕын аан бастакынан ытык дьоммут сэрии бэтэрээннэрин дьиэлэригэр сырытыннардылар. Инниктин олоххутугар барыта дьоллоох, соргулаах олох тосхойдун, урукку курдук алдьархайдаах, суостаах суодаллаах дьыллар кэлбэтинэр, аны хаһан да эргиллибэтинэр диибин. Кыайыы сэттэн сыла диэн наһаа долгутуулаах булар. Эдэр көлүөнэ биһи ону өйдүөхтээхпит, биһи ону биһи эрэ халлахпыт ону көрө сылдьар дьоннорбут ол иһин биһи кинилэргэ сүгүрүйэбит уонна махтанабыт. Россия Геройа Михаил Стрекаловскай төрөөбүт-үөскээбит дойдутугар Өнөр нэһилиэгэр биир дойдулаахтара Кыайыы былааҕын чиэстээхтик көрүстүлэр. Үүнэр көлүөнэни патриотическай тыыҥҥа иитиигэ сүдү өйдөбүлү тиэрдэр килбиэннээх Кыайыы илдьитэ Кыайыы былааҕын улуус киинигэр Тойон Мүрүгэ көрүстүлэр. Бу знамяны биһиги көссүүбүт диэн биһи киниэхэ улаханнык сүгүрүйэбит, махтанабыт уонна ытыктыыбыт. Ол биһиги дьоммут бэлиэтэ буолар. Сэбиэскэй Союз Геройа Владимир Лонгинов дойдутугар Байаҕантай аҥаар сылдьан баран Кыайыы былааҕа салгыы Таатта улууһугар айанныаҕа. Нария Бочкарева, Илья Бурнашов, Саха телевидениета, Уус Алдан. Бүгүн республика салалтата бастыҥ дьахталлары чиэстээтэ. Кэлэн иһэр аан дойдутааҕы дьахталлар күннэринэн манна элбэх оҕолоох ийэлэри, дьахтар түмсүүлэрин бэрэстэбиитэллэрин, республика сайдыытыгар тус кылааттаах дьахталлары бэлиэтээтилэр. Салалта аатыттан эҕэрдэ тылы вице-премьер Александр Соловьев эттэ. Кини билиҥҥи кэмҥэ республикаҕа дьахтар оруолун үрдэтиигэ элбэх оҕолоох итиэннэ кыаммат ыаллары өйөөһүҥҥэ, ыал бас билэр дьиэлэнэригэр, сирдэнэригэр государство үгүс өрүттээх үлэни ыытарын бэлиэтээтэ. Итиэннэ ийэттэн, дьиэ кэргэнтэн иллээх-эйэлээх олох түстэнэрин этэн, дьахталларга истиҥ махталын биллэрдэ. Чурапчыга Саха Республикатыгар дьахтар хамсааһына тэриллибитэ тоҕуһун сыла үрдүк таһымҥа бэлиэтэннэ. Ситиһии, төрүт уус, кэрэ сэбэрэ, доруобуйа, чөл турук, айар кут диэн түһүлгэлэр тэриллэн үгүс дьахтары түмтэ. Салгыы Лена Дьячковская. Бу күн Чурапчыга сайдыы тыына чахчы кэллэ. 17 сыл Америкаҕа олорон үлэлээбит, айбыт-туппут Анастасия Божедонова тыа сирин дьахталларын кытта атах тэпсэн олорон уу сахалыы налыччы кэпсэттэ. Анастасия Петровна тэринэн, Кореяҕа дьахтарга сыһыан төрдүттэн уларыйыаҕыттан бу дойдуга улахан сайдыы кэлбит. Онно 1948 сыллаахха диэри дьахтар үлэлиир, куоластыыр бырааба суох эбит. Таннары түүһүнү тохтотор инниттэн кыыс оҕоҕо, дьахтарга улахан болҕомто ууруллубут. Дьахтарга сөптөөх сыһыан дойдуну муҥутуурдук уларытар да кыахтаах эбит. Хайа баҕарар омукка, хайа баҕарар үйэҕэ дьахтара суох, ийэтэ суох, олох диэн суох. Ону улахан улуу короли, ыраахтааҕылар, салайааччылар бары өйдүүллэр эбит. Ол иһин ону өйүүллэр. Оччоҕо ол омук ахсаана элбиир, хаачыстыбата тупсар, инникитэ эрэллээх, сайдыылаах буолар. Аны бэйэбит дойдубутугар эргилиннэххэ, художник-модельер Августина Филиппова ыыппыт семинарыгар сүүстэн тахса дьахтар муһунна. Таҥас-сап абылыыр, киһи ис туругун уларытар күүһүн ама туох уларытыай? Аан дойду бүтүннүү билиммит сүдү маастара Августина Николаевна кэпсээнин тыыммакка олорон иһиттибит. Маннык кэрэ киһилин алтыһыы бэйэтэ туспа дьол буоллаҕа. Сахалыы дьон таҥна сылдьаллара ордук оһуобай дээтэ декорация курдук көстөр. Киһи аймах санаата сүрдээҕин уларыйда, сахабын дэнээччи былаахпыт буолла. Дьаһал муҥутуур чыпчаалынан дьахтар хамсааһынын сайыннарбыт бастыннары чиэстээһин, кинилэргэ улуус баһылыга Андрей Ноговицын махтал суругун туттарыы буолла. Сибэкки, Кэрэ сибэкки муоратыгар бары умсан хааллыбыт, хас биирдии дьахтарга сибэкки биэрдилэр. Саха норуота дьахтар таҥаралаах дьин. Бу дьахтар этэҥҥэ сырыттаҕына, кини дьоллоох буоллаҕына, үлэлээх-хамнастаах доруобай буоллаҕына, олох хаамыыта түргээтиир, олох хаамыыта байылыат буолар уонна чиҥ тирэхтээх буолар. Бу сибэккилэргэ дьахтарга таптал, махтал тыына сууланан хас биирдии сүрэҕи үөртэ. Сүрэххэ үөрүүлээх тыыннаах сибэкки тутурдаах хас биирдии ийэ дьахтар хамсааһынын тоҕуһун сылын бу курдук Чурапчыга көрүстэ. Лена Дьячковская, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Детсад айар бөлөх бу сылга өссө биир киинэни сүрэхтиир. Дьахталлар аан дойдутааҕы күннэрин көрсө Роман Дорофеев режиссердаабыт «Сибэкки» диэн хартыыната республика киинэ театрдарыгар киэҥ эйгэҕэ таҕыста. Киинэ геройдарын мүччүргэннээх сырыыларын Ньургуяна Егорова тиийэн көрдө. Сибэккини күн сирин көрбүтүнэ Премьера саҕаланыан иннинэ муостаҕа тыыннаах сибэкки сэбирдэхтэрэ көбүөр буолан тэлгэннилэр хаартыскаҕа түһүү ыытылынна. Детсад айар бөлөх Дьокуускайга, чугас улуустарга, Таилаҥҥа тиийэ устубут буоллаҕына, бу сырыыга соҕуруу куораттары, ханна эрэ Москуба аннынан баар оройуоннары санатар Нерюнгри куоракка киинэни устан таһаарда. Били Саҥа дьыл туһунан киинэ устубуппут, кыһын тымныы эрэ дьоллоох дьоҥҥо чигэстиэн. Тапталаахтарга анааммыт День влюбленных маҥнайгы таптал диэн киинэни уһулбуппут. Онон бу хайдах гынаммыт кэлэн ардабыт умнуохпутуй диэн туруммут. Бу бэйэбит детсад айар бөлөх аатыттан бэлэхпитин уунабыт. Сибэкки диэн ааттаах. Быйыл айар бөлөх драманы устан таһаарбыта, онтон бу сырыыга бэйэбит жанрбытыттан ханна да барбатыбыт диэн этэллэр. Ону бу Сахабыт сирин театрын артыыстара аңа постановка бары бириэмэлэр уһукуланнар уһуллубатылар. Ол иһин бу дьэ ыксааммыт барытын бэйэбит оонньоотубут. Отон да токуйдаан көрбүт бэйэбит оонньоотохпут олох ырааппыт эбит. Ол иһин хадара ахтыбычча астык баатык оонньоотубут диэххэ наада. Ыҥырбыттара бээлэрэ. Детсадтары туохтан ханаабар туох оҕустар эбит качественный уонна будан строгайдар эбит. Номера Херотина. Харитина Харитина 033 6. Детсадтар атын да киинэлэригэр көстөн ааһар ГАИ сотрудниктара бу да сырыыга дьоһуннаахтык үлэлэрин толороллоро көстөр. Инник идэлээхпит биһиги киинэбититтэн киинэҕэ ити образтар инник күүлэйдээн маннык батыһан батыһан иһэллэр. Ити туох биһиги эгобут буолаады. Туох биһиги бэйэбит туспа микромир микромир детсад диэх курдук буолуо баҕар. Вот онно гынан биһи онтон олох куттаммаппыт инник образтар онно манна бараартыйбытыттан. Истиҥ сыһыан ийэҕэ чугас киһиэхэ таптал, сааскы сайаҕас күн сылаас тыына. Бу барыта саҥа тахсыбыт сибэкки киинэҕэ. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Павел Танин ыытар этэҥҥэ буолан көрсүөххэ диэри.